Ya, yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ko kami bincang-bincang lo sahabat, dunsanak di ma sajo barado, batanyo sajarah-sajarah lamo. Di sampiang kanan basamo Mamak, kalau kini digala urang? Gala Saidi Batuah. Gala Saidi Batuah. Sarancak ko gala Pak Saidi Batuah. Nan sampiang kiri ado Bapak Amen nan Kamik. Sutan Rajo Sikumbang. Sutan Rajo Sikumbang. Sabalah kiri? Sati dari Payakumbuah. Di Lubuak Batingkok. Di Lubuak Batingkok. Di Payakumbuah. Wak batanyo dulu kapado Pak. Salamo iduik ko, Pak, nan taraso ni, Pak? Nan taraso? Iya. Anak ndak ado di rumah leh. Cucu ndak ado di rumah leh. Apo ngana kini, Pak? Ka tapancia se badan surang. Bini lah jauah tu. Iya. Ibu lah jauah. Ma nan rancak iduik kini, yo, Pak, daripado iduik dulu? Sanang iduik dulu. Sanang dulu, Pak. Iya. Iya. Ma ka sanang, Pak? Partamo sakali, biaya rumah tangga saketek. Iyo. Mancari duit dulu sanang. Kini ko susah. Kalau dulu tu, kalau soal pitih tu barapo, Pak, yo? Oh, gadang haragonyo. Pitih 5 rupiah, pitih uang saringgit. Iya. Bukan ado pitih namo, Pak, pitih menggo, Pak. Menggo, sen, pitih balubang tangah-tangahnyo. Oh, balubang dulu tangah-tangah, Pak, yo? Iya, sen tu. Lah sangajo balubang, yo? Iya. Sangajo balubang di pamarintah. Maso Pak Soekarno tu. Dulu, Pak, namonyo tu, banyak anak, banyak rasaki, kecek urang dulu. Iya. Kalau kini ko dak bisa dibaon gitu deh, Pak, yo. Dak bisa dibaon deh. Awak talalu rami. Masalah keuangan susah. Iya. Kalau rasaki, apo ni nan apo tadi? Ma rancak iduik kini daripado iduik dulu? Ayo, kalau cando nan cako jo, iyo samo ni je, yo, ni. Kini iyo lah tambah susah, pencarian lo kini ko. Je bali maha kini. Pupuak itu pulo. Pupuak maha lah. Pendapatan susah. Usul nyuruah pai Palembang baliak. Oh, ka Palembang, yo? Tu. Iyo, rencana ka pai. Nah. Oh. Lah bara urang lah mausulan tu ka Palembang? Lah banyak kawan-kawan tu, pailah Palembang, Pak, je. Apak kalau di rumah jo, amuah setoran jo, je. Amuah setoran jo, je. Iya, iya. Iyolah. Jadi, nak tingga ayang siko tibo nyo tu. Iyo, tingga, yo. Iko ndak ado, sudah ndak ado, ha. Biaso anak bakirim Kalimantan kini ndak ado lai. Mudah-mudahan. Rasaki, yo. Takana ajo, Pak. Urang rumah yang bara, Pak? Urang rumah duo rumah, yo, tako. Tu ujuang tu, cik. Urang rumah. Sabalun jambatan. Iyo, iyo, iyo. Aku di Simpang Kubu ko, cik. Duo ini, Pak? Duo. Dak talok dek kami. Kalah lah kau kami tu. Dak talok lah dek sapi tu, Pak. Sapi kecil ajo. Awak yo kalah ikik, Pak, tu. Iyo, adonyo duo dek sapi. Kalah ikik, Pak. Kalah ikik. Iyo. Tapi nan kaduo tu maningga Palembang. Oh, lah maningga dio. Anak partamo tu lah masih ado Kalimantan. Awak rencana ka Kalimantan, tapi amak dio siko, apak dio siko, apak kini anu dio. Oh, bantu dio. Hanyo laki amaknyo mudo. Mudo tu. Mudo. Tu lah bayo lah. Bayo, yo. Sajak nyo ngecek tu, Agak tibo tiok ai. Tibo tiok ai. Tapi paralunyo patirinyo yo amak pado awak. Iyo. Ha. Pernah Kalimantan tu, pangeceknyo anak buahnyo. Ko bos ko kecek, doso gadang ko kecek. Baitu. Apak, amak lah jadi haji, lai umrah lo, apak mah indak je lah. Doso gadang ko kecek. Anak buah, ya. Iyo, iyo, iyo. Ha, bialah, ya. Iyo. Jadi kalau itu, nah, tadi jan kanai kecek. Kadang-kadang awak lah tuo kanai kecek, jatuah mah aia mato, weh. Iyo. Jatuah mah aia mato ka bawah. Iyo. Kadang ka dalam nan bayo urang tu, eh. Iyo, iyo. Dek Palembang ko awak kini, bukan ka mangaleh. Tingga di surau, tingga di surau ko kecek urang-urang lai. Yo, pandai ngaji lai. Tingga di surau ko kecek urang. Kecek urang Cina. Aja-aja cucu dia mangaji, urang kayo. Aja nak ka pai, tapi dia anak indak buliah. Iyo, kan. Dia payah awak pai lai. Iyo, kalau dak buliah dek anak, kalau sanang ati anak, di siko, apak ajak lah siko. Yo, tak kiro awak tingga surau. Tingga surau. Kan tingga di surau, yo. Yo, kalau tingga surau, tingga, yo, Pak. Tak, tak, yo. Wakatu sumbayang, tapek. Yo. Awak bisa zikir, kan? Di rumah ko ndak bisa banyak pikiran. Banyak masalah di kampuang ko. Iyo, iyo. Pakaro sawah lah, bacakak lah, awan itu tak amuah awak. Bialah awak pai marantau di kampuang. Kalau marantau kan ndak tahu mangalagak nasi, awak ndak tahu lah. Marantau cako iko pikianyo. Pikiran sanang. Iko lah sagalo macam lah, sawah batinju lah, gitu lah, gitu lah. Payah sumbayang jo, cakak jo. Kalau dek Pak, baa lah, Pak? Hah? Apak ndak ka pai, yo? Kan ndak ka pai kama? Yo, di kampuang lah. Diaja di kampuang, yo. Apak dah lah paningin, yo, lah basalimuik tari tu, kan, lah. Apak sanang ati, Pak. Weh. Yo. Yo, sajuak. Yo, Pak, yo. Hah? Sajuak. Nah. Sajuak. Nah. Sajuak tu. Cuma pensiun, pensiun bansaik. Anu tu pensiun bansaik, yo? Iyo. Wah, lu contoh ini, Pak. Pensiun bansaik tu, Pak. Lain. Tibo je, Pak. Urang musim piti satiap bulan panen. Awak ndak. Jadi, di tanah lah satu, Pak, parang dulu. Hah? Kamang, ikuik parang dulu. Masuak. Parang kamang dulu. Parang kamang dulu, awak alun ado leh. Alun ado, Pak, yo? Ha. Parang kamang, eh. Parang kamang lah, tahun bara? Alah, ndak? Alah, Pak. Parang kamang ndak tahu awak doh. Ndak tahu, Pak, parang kamang lah. Ndak tahu doh. Pak Iran tahu kini, yo. Ndak, awak maso tu awak di kampuang tu. Lah, maso parang kamang tu ndak tahu awak doh.